Ibrahim Matola ndi mkulu wa bungwe la Mera Henry Kachaje kudatole pansi maudindo awo. Akatswiri pandale ayankhulapo pa zakusankhidwa kwa adalitso kabambe kukhala mtsogoleri wa chipani cha UTM. Munkhani zina mlangizi wamkulu wa boma pa nkhani za malamulo a Thabo Chakakanyirenda atsutsa zapempho la ochita malonda a Shiraz Ferreira kuti ayimitse mlandu. Tili ndi izi komanso nkhani zina zambiri tendekale limodzi. For Democracy and Economic Development Initiatives yafunsa nduna yoona za mphamvu a Ibrahim Matola ndi mkulu wa bungwe la Mera a Henry Kachaje kuti atole pansi maudindo awo. Mkulu wa bungwe ya Sylvester Namiwa wauza Times kuti akuluakulu awiriwa atole pansi atakamba kuti alephera kuthetsa vuto lakusowa kwa mafuta a galimoto. Pakadali pano Namiwa auzanso Times kuti bungwe lichititsa zionetsero zabata pofuna kukakamiza awiriwa kuti atole pansi maudindo awo. Zambiri mulipotire. Polankhula ndi Times lolemba kummawa, mkulu wa SIDEDA Sylvester Namiwa anati vuto lakupitirira kusowa kwa mafuta likuonetseratu kuti akuluakulu sakuyika chidwi pa vutoli. Ngati nzika inu ndine ngati dziko tichite manyazi kuna kuti tikuonerera dziko likuonongeka. Kwa nthawi yoyamba takhala myezi iwiri mdziko muno opanda mafuta. Ndikuyankhula pano atikulilongwa kuyenda pansi chifukwa sangakwanise kulipira 2000 ulendo kuti amalipira 500 kwacha. Ntchito za chipatala zikuonongeka, ntchito za chuma zikuonongeka, kuti ngati dziko likuonongeka. Jakatanena kuti ife ngati SIDEDA tikusogolera zionesero tikakamize anduna azamphamvu za magesi a Ibrahim Matola kuti atule pansi udindo, komanso mkulu wa bungwe la Mera a Henry Kachaje atule pansi udindo alephera. Lolemba Times inapeza kuti mafilling station ambiri munali mizere italiitali ya petro ngakhale kuti mafuta awa munalibe. Times inapezanso kuti mafuta a diesel amapezeka mosavuta. Nduna ya mphamvu za magetsi a Ibrahim Matola anapempha nthawi yochuluka asanathirirepo ndemanga pa nkhaniyi. Mayi wa fuko Monica Chakwera wati nkofunika kulimbikitsa uthenga oletsa kusala anthu omwe akudwala komanso ali ndi chifuwa chachikulu cha TB ndi cholinga chofuna kuthana ndi nthendayi pofika chaka cha 2023. Iwo ayankhula izi ku nyumba ya chifumu lero dzulo pa katsutsa yemwe anakonza. Mercy Matonga ali ndi ripoti ili. Choncho anapitizade kumafalitsa mbiri yanga kuti ndino TB komanso kumauza anthu kuti asamalizinani. Poyankhula pa kadzutsa yemwe anakonza pamoto kuti kuyankhulapo komanso kutengapo mbali, Madamu Chakwera anati pafupifupi theka la matenda a TB samadziwika muno m'Malawi kamba kakusalana komwe kumachitika m'madera omwe anthu amakhala, zomwe zimapangitsa kuti anthu asalandire thandizo pa matenda awa. We don't go to the hospital until you can't walk. People have to carry you. Monica. Ndipo mmawu ake mmodzi mwa akuluakulu ku Paradiso TB Patients Trust Amara Kumbweza Banda anati nkofunika kuti anthu aziyezedwa mwachangu kuti athe kuchira ku matenda a TB. Masomphenya amene wakuti akwanire ife tene kugwira ntchito mochilimika kupereka uthenga. Chinsinsi cha matenda a TB kuti tithane nawo ndi kupereka uthenga. Pamene munthu amvetsetsa zizindikiro za TB ndi kuti anyamuke mofunira kupita kuchipatala kuona kuti ngadali ndi matenda awa kapena ayi ndiye chinsinsi chake. Komanso ife amene tinamwa mankhwala mwa ndondomeko nkuchira tikuyenera kumaperekera umboni ndi kumankhula ndi anthu kuwapatsa zitsanzo zabwino kuti ife tinadutsa mmene momo pano patili bwino ndi njira yokhayo imene ingatipangitse ife nthenda imene tithane nayo. Malinga ndi TB Leprosy Control Program, chiwerengero cha anthu odwala TB chatsika ndi anthu 90 pa 100 aliwonse, ndipo odwala TB mophatikiza ndi kachirombo ka HIV chatsika kuchoka pa 77 pa 100 aliwonse kufika pa 47 pa 100 aliwonse mu chaka cha 2023. Nyumba ya malamulo yakhazikitsa sabata yapadera yotchedwa Parliament Week pa Chingerezi pofuna kuonetsa anthu za mmene nyumbayi imagwirira ntchito zake. Spikala wa nyumbayi a Kathleen Kotanihara anatsogolera ntchito yokhazikitsa sabatayi mu mzinda wa Lilongwe. Pemphero Malimba ali ndi ripoti. Ahara ati akuyembekezera kuti sabatayi ithandizira kuti pakhale kugwira ntchito limodzi pakati pa anthu ndi nyumba ya malamulo. Tikufuna kuti anthu amene timakhala nawo ma citizens amene timakuyimirirani mudzitha kukhala ndi mwayi ofunsa kodi ichi ku parliament mwapangiranji, kodi malamulo awo mapanga chifukwa chachani, kodi kuvala kummavala chonche chifukwa chachani, chifukwa chilichonse chili ndi malamulo ake.
timaona kuti ma citizens mwina nthawi zina samatimvetsetsa chifukwa sitimakhala ndi mwayi omafotokoza kuti mwina tapanga izi chifukwa chakuti mwina timapanga izi fuka malamulo athu amatilola motero. Ndi tinachiona kuti ndi chabwino tipereke wiki imeneyi kwa anthu amene akufuna athe kubwera ku nyumba ya malamulo ndi kumatifunsa kuti kodi izi zimayenda bwanji. Mtsogoleri wa zipani zotsutsa boma ku nyumba ya malamulo George Chaponda alimbikitsa anthu mdziko muno kuti adzikatula nkhawa zawo ku nyumbayi. Kaya tikaona kuti misewu sizikuyenda ma potholes timaonanso kuti transport committee ioneke. Kaya zikhala za ujeni za mitundu choncho chopambana choziwa kuti anthu aziziwa kuti ife tilipo, parliament ndi yawo, azibwera kuno. Komanso timafuna zinthu zije timati ma petition akabweresa zinthu ndikuyenda ndikufika kuja titenga tibweresa pa parliament ndikunena kuti anthu ndikunja kwa kuti chakuti ndiye zimene zamati democracy. Woyimira bungwe la United Nations kuno ku Malawi Rebecca Dadonto ayamikira nyumba ya malamulo pokhazikitsa sabatayi ndipo ati bungweli ndi lokonzeka kuthandiza pa ntchitoyi. Kukhazikitsidwa kwa sabatayi kumene kunabweretsa pamodzi magulu osiyanasiyana kuphatikizapo aphungu a ku nyumba ya malamulo komanso ophunzira kuchokera msukulu zosiyanasiyana kunayamba ndi ulendo wa ndawala kuchokera ku area 18 interchange kukafika ku nyumba ya malamulo. Sabatayi imene ithe pa 22 November 2024 ichitika pamutu woti dziwani za nyumba ya malamulo. Akatswiri pa nkhani za ndale ati adalitse Kabambe anachita zoyenera zonse kuti asankhidwe kukhala mtsogoleri wa chipani cha UTM. Akabambe asankhidwa pa udindo ku msonkhano waukulu wa chipanichi umene wachitika mu mzinda wa Mzuzu la Mulungu. Isaac Salima wayankhula ndi anthu osiyanasiyana pa nkhani ndipo wafotokoza. Akabambe adapeza mavoti okwana 636 kuti agonjese anzawo atatu amene amapikisana nawo pa udindowu, monga a Patricia Kaliati amene adapeza mavoti okwana 21, a Newton Kambala amene adavoteredwa ndi mavoti okwana 26, komanso a Matthews Ntumbuka amene adapeza mavoti okwana 22. Akabambe angotha miyezi yochepa chabe mchipani cha UTM pamene adalowa mchipanichi mwezi wa Julayi chaka chino patangotha mwezi umodzi chimwalireni amene adali mtsogoleri wa chipanichi a Saulos Chilima. Koma chinsinsi chikhoza kukhala chotani kuti Akabambe apeze udindowu nganthawi kochepa chabe? Amene amayankhulapo pa nkhani za ndale mdziko muno a Wonderful Nkhuche adati Akabambe adafika mchipani cha UTM pa nthawi yabwino pamene chipanichi chinkafuna munthu wakuti achipase chikhulupiriro. Pamene anangotha masiku angapo chilisire ya Dr. Saulos Chilima, Akabambe anatulukira kuchokera ku chipani cha DPP kulengeza kuti alowa chipani cha UTM. Ndipo atabwera sanabise maganizo awo, amaoneseratu paliponse kuti iwo akufuna atapikisana nawo pa mpando wa president ku chipani. Amakumana ndi athu akuchipaniku pa ground, komanso timatha kuwaona akupanga misonkhano maskulu awo kanjenjede, komanso mamediamu amalankhula zinthu zomwe zimaoneseratu kuti akudziwa chomwe. Katswiri wina pa nkhani za ndale a Victor Chipofya adati mfundo zimene Akabambe akhala kufotokozera anthu zokhuza zachuma zikhoza kukhala kuti zidawalimbisa mtima anthu kutsatira mavuto amene akukumana nawo mdziko muno. Akabambe uthenga wawo unali okonza chuma cha dziko lino kudzera mu chipani cha UTM. Sana kande kwambiri kunena kuti ine malemu anali nzanga ndiyeno ineyo mundivotere chifukwa chokuti malemu SKC ndimacheza nawo kapena ndimalankhulana nawo pafupi ayi. Komano anaonetsera kunena kuti iwo aja kaganizidwe kawo ndi kaganizidwe ka malemu SKC ndikufanana, ngakhale simungalozi kunena kuti anthu aja amayendera limodzi nthawi zonse ayi. Akabambe adalengeza kuti atuluka mchipani cha DPP pa 25 Julayi chaka chino nkulowa mchipani cha UTM. Akabambewa amene adakhalaponso gavanala wa banki ya reserve mdziko muno akhala kunena kuti adapeza ukadaulo okwanira pa nthawi imene akhala kugwira ntchito mboma maudindo osiyanasiyana kwa zaka zoposa 20 zimene zingawathandize kuti adzakwanise kusintha zinthu mdziko muno chaka chamawa akawavotera pa udindo wa mtsogoleri wa dziko lino.
pakadali pano zipani zonse zikuluzikulu mdziko muno tsopano zachita misonkhano yawo ikuluikulu. Amalawi ali ndi chithunzithunzi cha mtsogoleri amene angalamulire dziko lino chaka chamawa. Isaac Salima akuoneka mmene zingakhalire ndale pamene ulendo olunjika ku chisankho cha chaka chamawa tsopano wayamba kutentha. Tipepese kamba kulephera kupasirani ripoti limenelo koma kupitiriza ndi nkhanizi. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa bungwe la Habitat for Humanity Roland Pearson wazanthumwi ku msonkhano wa COP29 omwe uchitikira ku Baku mdziko la Azerbaijan kuti anthu ku msonkhanowo aoneke mfundo zomwe angamathandizire maiko ang'onoang'ono kuphatikizako dziko la Malawi. Iwo amayankhula izi ku msonkhano omwe dziko la Malawi linali chitsanzo cha momwe anthu amavutikira ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi. Utatha msonkhano wa mtsogoleriyu anakambirana ndi mlembi wamkulu ku nduna wa zamalo a David Chilonga omwe anati mkumanowo unali wofunika chifukwa bungwe la Habitat likuthandiza ndunawo pa nkhani yomanga nyumba zamakono. Kuti Habitat for Humanity takhala tikugwira nawo ntchito Malawi kuja kwa zaka zingapo tsopano, and ndimauza kuti office yawo ndi office yathu, the Malawi office of Habitat, tikugwira ntchito bwino kwambiri. Last year tinali ndi housing symposium imene mtsogoleri wa dziko anadzatsekulira komanso linapanga design ma nyumba amene anthu kumudzi akhoza kutenga imodzi mwa iyo nkumanga kuti manyumba athu akhale otetezeka ku ngozi zogwa mwadzidzidzi. Ndiye ndimauza kuti next step ndiyofunika kuti mwina timange midzi ya example misewu yathu yosiyanasiyana kuti mwina anthu akhoza kumonera kuti mudzi wathu ujaso tidzamange ngati pamene tikupita ku Malawi 2060. Ndiye ndimapempha kuti iwo ali ndi ukadaulo komanso ali ndi kuthekera kotithandiza ndi ndalama zoti tipangire zimenezo kuti masomphenya Malawi 2063 asakhale antawuni mokha komanso kumapitsi. Tipitiriza kupasirani nkhanizi mkatha kuonera izi. Welcome to Premier Beta. You have tried the Racer, now play the Baster. Win big with Navigator. Watch your payout soar higher and higher, but cash out before your winnings fly away. Join the fun now at Premier Beta. Beta with the Baster. Everyone knows foods with protein are good for us. A wonderful meal for the family. A little bit of onions, a little tomato. Mix it up and it's ready to eat. Top soy, we're healthy life. All you need is top soy. With the top taste, brighten your day with top soy, top soy, top soy. Top Soy Soya Pieces is a world-class Malawian top relish made with top quality, top taste, and top value. And is perfect when served with rice, sima, spaghetti, and so much more. Buy yours today in all wholesalers and retail shops across the country. Top Soy, truly a top relish. As a child growing up, I always remember starting each day with the trusted sweetness of Ilovo sugar. The beautiful smell of zitumboa and sweet tea brought a big smile on my father's face. Mother was always there, smiling while we enjoyed our breakfast. At every family gathering, everyone was happy when Mother brought out her secret weapon, the Ilovo sugar pack. Because we all knew that the mandasi, zigumoyoyo, toba, and many other delicious foods she prepared would create lasting memories. Now that I'm grown, these stories, I don't only tell my family and friends, but I let them experience it for themselves every time they have a taste of food prepared with Ilovo sugar. Ilovo sugar, the trusted brand from generation to generation. Ilovo sugar, take it, mpamvo.
Nkhanizi abambo awapempha kukhala okolimbikira mu utumiki wa abambo komanso kumadera kumene akuchokera. Izanenedwa pamene akhristu okwana 22 alowa mu utumiki wa abambo atamaliza maphunziro awo pa mpingo wa South Lunzu CCAP. Selina Tambula ali ndi zambiri. Anthu amene adakhamukira mkachisimu anadzazidwa ndi chimwemwe pamene poyamba abambowa anaguba pamene amavomereza kuti tsopano iwo ali mu utumiki wa abambo. M'busa wa pampingowu a Kennedy Gama analimbikitsa abambowa kuti adzitenga mbali muzochitika pampingowu. Utumiki umene ndiofunikira kwambiri chifukwa chonena kuti ukumathandiza kuti mwina abambo ambiri akhale akukangalika ndi ntchito ya Ambuye kusiyana ndi kuti mwina bweza kumapezeka kukhuzidwa ndi zinthu zina zimene sizingathandize utumiki wa Mulungu komanso ngakhale iwo eni kumabanja kwawo. So ndi utumiki ofunikira kwambiri fa abambo akuphunzira monso zambiri kupatula utumiki umene umonga mmene munamvera muzolankhula kumabwera maphunziro osiyana-siyana okhuzana ndi umoyo ngakhale ma business ndi zina zotero. Ndipo wapampando wa utumiki wa abambo a Rodrick Kulea wati abambowa aphunzira zambiri. Oyamba timayang'ana banja lake kuti bambo ndi amene amatsogolera banja koto kuti iye ujayo amakhala ndi udindo oyang'anira banja lake koto kuti akabwera kuzochitika za men's ministry sikuti timangokhalira mwina kumangowaphunzitsa za kubwera kwa Ambuye Yesu Khristu kokha ayi koma timayang'ananso madera ena kuti akaganizidwe ka ubongo kuti akhale bwinobwino azitumikira mabanja awo akhala kotani nanga kodi za business angapange bwanji kuti banja lawo likhale lonena kuti likupita patsogolo kusiyana ndi mwangoloza njala wina wake koma iwowo ngati bambo akupangapo chani kuti banja lawo liyende bwinobwino koto timaphunzitsa zinthu zosiyana-siyana malimidwe amayenda bwanji business imayenda bwanji nanga za umoyo wawo wathupi wa tsiku ndi tsiku zikuyenda bwanji. Ndipo mmodzi wa abambo amene amaliza maphunzirowa a Christopher Mbandulira ati iwo tsopano ndi osinthika. Pano pamene tili pano tasulira ndithu kuposa kwambiri chifukwa chonena kuti ngakhale kusuda kwathu kwa ifeyo sikuwakhale mbali yokha ya chalichi chabe kuputulukira za uzimu okhaokha ayi komanso ndi kuzina maskills otitha kupereka pampingo pano kapenanso kuti ngakhale kuntchito kumene tikugwira ntchito chifukwa utumiki wathu ndiopitirira ndithu. Mpingo wa South Lunzu CCAP tsopano uli ndi nthumwi zokwana 192 mu utumiki wa abambo. Mlangizi wamkulu wa boma pa nkhani za malamulo athapo chakakanyirenda atsutsa zapempho la ochita malonda a Shiraz Ferreira kuti ayimitse mlandu wawo kwa mwezi umodzi. Ferreira ali kubwalo la milandu kamba kouza boma kuti liwalipire ndalama zokwana 12 billion kwacha pa ntchito imene anagwira ku nthambi ya asilikali mzaka zapakati pa 2012 ndi 2014. Poyankhula pa nkhaniyi woyimira mlandu Ferreira a Shabil Khan anati a Ferreira sanabwere kubwalo la milandu kamba kuti akudwala ndipo akulandira thandizo mdziko la South Africa. Thabo Chakakanyirenda akuyankhula zokhuza pempholo. Mbali yosuma imene kupanga khaimu ndalama kuboma imanena kuti tipange achani for kuti mboni yawo imene ndi mwini wake wa kampani SF International ali kuchipatala South Africa akuti apita kuchipatala dzana South Africa kumeneko akakhalako akuti paka 22 December. Ndiye kwa ifeyo tinandi chikayiko kuona ngati kuti zimene zikukambira zoti apita kuchipatala amene sizoona mwina ndi njira yoti athawire nkhani. Chinanso chonena kuti pali simboni siku ndi mosi pali mboni ziwiri. Mboni imeneyo ndiofunikira kwambiri imene ndi accountant amene akuti anapanga ma calculations ama interest amene akupangira claim. Then chifukwa chimodzi sichinaperekedwe kuti tiunike kuti zifukwa zimene akupereka kuti sanabwere zoona kapena sizoona. Ndi chifukwa chake ifeyo timakana kuti nkhani ayimisidwe popita kuti mwezi uduse zimene zofunika kuti nkhaniyo inayamba kalekale timafuna kuti tithane naye. Munkhani za masewero timu ya mpira wa miyendo ya dziko lino ya amuna ya Flames yagonjetsa Burkina Faso ndi zigoli zitatu kwa zero pa bwalo la Bingu National mu mzinda wa Lilongwe. Frank Gabadinho Mhango, Richard Mbulu ndi Lloyd Aaron ndomwe anagolesa zigoli zake. Akarundi koyamba kuti Malawi ipambane masewero mgulu itagonja masewero anayi ndi kulepherana amodzi. Malawi yamaliza mapointi anayi kuchokera masewero asanu ndi amodzi. Unduna za mayendedwe wati dziko la Malawi likuchita bwino pa ntchito yofuna kuthetsa ngozi zapansewu ndi theka pofika mchaka cha 2030. Nduna ya za mayendedwe a Jacob Hara yanena izi kuzomba pa tsiku lokumbukira anthu omwe anamwalira kapena kuvulala pa ngozi zapansewu.
Jarson Malowa. Olemba ripoti Romakwerenga ndi Eric Msikiti. Pa umodzi wa misonkhano ya maiko amu Africa wa African Union, maiko anagwirizana kuti la Mulungu lachitatu mwezi wa Novemba adzikumbukira anthu omwe anamwalira kapena kuvulala pa ngozi. Izi zakhala zikuchitika kuchokera mchaka cha 2012. Ahara ati ndizotheka kukwaniritsa loto lochepetsa ngozi ndi theka pofika mchaka cha 2030. Panopa ndi nthawi yoti tichitepo kanthu. Ifeyo ndikukhulupirira kuti monga adindo omwe Mulungu atipatsa mphamvu kunena tsiku lina tidzayankha kuti kodi nthawi imwe inakupatsani mphamvu yoti musamalire anthu mwapatse moyo, inuyo mudalekerera anthu mpaka kumwalira ali m'manja mwanu mudachitapo chani. Chifukwa chake tikufuna kuti tipangepo gawo lathu tionetsetse anthu amene watiwateteze. Tifa anthu 1000 si anthu ochepa iyayi kumwalira. Chifukwa chake tikufuna kuti tiyesetse ndikuti mchaka chimenechi titakhwimitsa chitetezo tikozopulumutsa ina anthu 500, tikozopulumutsa ina ngati zingafikise 1000 imene much better. Kuno kumudzi unduna wa zamayendedwe ndi nthambi yona zapansewu ya Directorate of Road Traffic and Safety Services ndizo zinakonza mwambowu. Mkulu wa nthambi yona zapansewu ya DRTSS Andrew Sandula anati ngozi zokwanira 4977 zinachitika mchaka cha 2023. Ngozi zokwanira 34 ati zinachitika kuzomba mchaka chomwechi. Cholinga cha ndondomeko imene ndikuti pofika chaka cha 2030 chiwerengero cha anthu ovulala komanso omwalira chidzakhale chitachepa kapena chitatsika ndi 50%, monga mujandanenera kuti pafupi anthu okwana 1.2 million amakhala akumwalira pa dziko lonse lapansi. Choncho cholinga ndiyoti maiko ayesetse apange dongosolo limeneli. Ngati Malawi tilinso ndi ndondomeko imene tayipanga imene kuti National Safety Strategy imene kukhudza mabungwe onse amene amaona za chitetezo cha pansewu, ndi cholinga chonena kuti tichepetse tigwirire ntchito limodzi. Mfumu ya mumzinda wa Zomba Christopher Jana yati ionetsetsa kuti miyoyo ya anthu ikhale patsogolo. Chisogolo chake chonena kuti ofesa aliyense akonde dziko lake, opanga upaliriso akonde dziko lake. Tikatero zinthu zenda bwino chifale saleza moyo wake ateza dziko pasakhale kuti uyu wakuti walakwa ndizithandiza timuthandize munthu mulangize ngati mpase penoti zindi choncho mera limana mwazomuonenga ma 2000 ndezi bwana atsuna mumva wina wake ineyo ngati meya mzindo no tsuna muzamva wina wake izozo sinulero zonyeza unaweza serious muzamva tsuna wake wina wake zasoonekera wanchi wake asoonekera because in my interest is chidu changa chili pa anthu. Ku Malawi kuno mwambo wokumbukira anthu amene anafa kapena kuvulala pa ngozi unayamba ndi ulendo wa ndawala kuchokera ku Matawale mpaka na ku Ginkana Club mu mzinda wa Zomba. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisatasiyane na insomero yake. Bungwe la SIDE lidafunsa nduna yona za mphamvu a Ibrahim Matola ndi mkulu wa bungwe la MERA a Henry Kachaje kuti atule pansi maudindo awo. Akatswiri pandale ayankhulapo pa zakusankhidwa kwa Adalitso Kabambe kukhala mtsogoleri wa chipani cha UTM. Munkhani zina mlangizi wa mkulu wa boma pa nkhani za malamulo Athabo Chapakanyirenda atsutsa za pempho la ochita malonda a Shiraz Ferreira kuti ayimitse mlandu. Munali ndine Yankho Senda. Yatsani moto ikani poto